Loron di'ak, loron kmanek. Maluk rona-na'in, Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi Kristu. Dala ida ita hasoru malu fali ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo, iha programa Haburas Vida Espirituál ba loron ohin ninian. Momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita atu ita hakmatek uitoan hodi reflete hamutuk kona-ba hadomi Maromak liuhusi halo buat ne'ebé mak simples ka ki'ik iha ita-nia moris loroloron ninian. Tanba saida mak tópiku ida-ne'e interesante mai ita atu ita reflete hamutuk? Iha mundu ida ne'ebé mak avansadu no modernizadu tebes ohin loron ninian, ita la nega katak iha kompetisoens oioin atu bele to'o iha grau prosperidade da vida. Entaun ema barak haluha tiha atu halo buat ne'ebé mak ki'ik. Ema buka buat ne'ebé mak mellór, buat ne'ebé mak grande, buat ne'ebé mak ita simu, ita hetan ho valór ne'ebé mak boot kedan. Ema barak moris iha perspetiva ida-ne'e. Ita hanoin fila fali Santa Terezinha do Menino de Jesus. Nia sempre dehan mai ita, hadomi buat ne'ebé mak ki'ik, hahú halo buat ne'ebé mak ki'ik iha ita-nia moris loroloron ninian. Tanba saida mak reflesaun ida-ne'e mosu hosi Santa Terezinha do Menino de Jesus? Nia dehan katak Maromak nunka hatudu ninia an, revela ninia an iha asoens grande sira. Maromak mós dala ruma hatudu ninia an, manifesta ninia an mai ita liuhusi esperiénsia simples no ki'ik sira. Tanba ne'e mak Santa Terezinha iha ninia moris loroloron ninian, nia koko atu halo buat ne'ebé mak simples, buat ne'ebé mak ki'ik, ne'ebé mak dala ruma ema la haree ho matan, ou dala ruma ema la fó konsiderasaun ba buat ne'ebé mak ki'ik. Ita haree mós esperiénsia moris husi Santa Teresa Calcutá ninian. Nia dehan katak hadomi buat ne'ebé mak ki'ik iha ita-nia moris loroloron ninian. Ida-ne'e nu'udar realizasaun hosi ita-nia fé ba Maromak, ka hosi ita-nia domin ba Maromak. Ita hadomi Maromak liuhusi hadomi hahalok ka aktus ne'ebé mak simples no ki'ik. Komitmentu ida-ne'e lori Teresa Calcutá hodi hasoru malu ho sira ne'ebé mak moras, sira ne'ebé mak kiak, sira ne'ebé mak mukit, sira ne'ebé mak hetan diskriminasaun, ou sira ne'ebé mak fora hosi ema nia matan. Tanba saida mak komitmentu ida-ne'e mosu? Teresa Calcutá hetan transformasaun hosi Maromak tanba fiar ne'ebé mak nia iha ba Maromak. Santa Terezinha do Menino de Jesus ou Santa Teresa Calcutá atu fó hanoin mai ita katak susesu, felisidade ka prosperidade da vida ita bele hetan mós liuhusi hahalok ne'ebé mak simples, liuhusi hahalok ne'ebé mak ki'ik. Tanba hahalok sira ne'ebé mak ki'ik no simples ne'e iha ninia valór. Di'ak liu ita hahú hosi buat ne'ebé mak simples, buat ne'ebé mak ki'ik, to'o iha kondisaun ida ne'ebé mak mellór, grande ka ida ne'ebé boot iha ita-nia moris. Atu nune'e buat ne'ebé mak ita hetan dura ho tempu ne'ebé mak naruk. Atu to'o iha komitmentu ida-ne'e, uluk liu ita tenke hetan transformasaun iha ita-nia konseitu moris. Ita-nia konseitu moris tenke loos. Konseitu moris ida oinsá mak ita tenke buka? Nu'udar sarani kristaun, katólika, nu'udar ema fiar-na'in, buat ne'ebé mak ita buka iha ita-nia moris mak solok ida ne'ebé mak la'ós provizóriu de'it, ne'ebé mak ita hetan halibur iha ita-nia moris iha mundu ida-ne'e. Solok ida-ne'e sei hotu. Tanba ita presiza reflete, ita presiza hanoin katak ita moris iha tempu, ita moris iha espasu, ita moris iha fatin ida ne'ebé mak provizóriu mós. Fatin ida ne'ebé mak sei la halo ita eternu, ne'e mak mundu ida-ne'e. Ida ne'ebé mak halo ita hetan eternidade da vida mak salvasaun Maromak ninian. Entaun nu'udar sarani kristaun, ita buka uluk fatin ida-ne'e. Uluk liu ita tenke kestiona ba ita-nia an, ha'u-nia moris loroloron ninian, ha'u-nia fé ne'ebé mak ha'u iha ne'e ne'e, garante duni ha'u ba iha perfeisaun da vida ka lae? Garante duni ha'u ba iha moris aban-bainrua ne'e iha Maromak ka lae? Tanba atu to'o iha perfeisaun da vida, ita tenke hahú iha mundu ida-ne'e, hahú agora kedan. ne'ebé mak ita hanaran ho hic et nunc. Katak agora kedan no iha ne'e kedan ita hahú esforsu kedan atu to'o iha santidade da vida. Maluk rona-na'in no haree-na'in mak ha'u hadomi iha Kristu. La iha buat ida ne'ebé mak imposivel wainhira ita fiar iha Maromak. Dala barak ita moris desesperadu, tanba ita la atinje saida mak sai ita-nia meta, sai ita-nia vizaun da vida. Ita la to'o iha ne'ebá tanba saida? Ita konfia demais ita-nia an. Ita garante duni ita-nia an katak ita bele to'o buat hotu-hotu. Ita la husik Maromak hetan fatin iha ita-nia an. Maibé nu'udar sarani, ita tenke la'o hamutuk ho Maromak, viajen hamutuk ho Maromak, halo peregrinasaun ho Maromak, atu ita bele to'o iha últimu da vida, ne'ebé mak sai ema fiar-na'in sira-nia vizaun. Tanba saida mak ita tenke halo ita-nia moris nune'e? Liuhusi hadomi buat ne'ebé mak simples. Tanba buat ne'ebé mak simples, ita bele sorumutu ho Maromak ne'ebé mak manifesta ho esperiénsia ne'ebé mak simples mós iha ita-nia moris to'o loron ninian. Tanba ne'e ita presiza reflete pontu hirak ne'ebé mak sai xave atu ita bele to'o iha felisidade da vida nu'udar sarani ka nu'udar kristaun. Uluk liu, ita tenke hatene katak moris ne'e simples. Ema barak komplika ninia an ho preokupasaun oioin ne'ebé mak la nesesáriu ba ninia an. Ema halibur buka buat hotu-hotu ne'ebé mak fó ba nia ksolok ne'ebé mak provizóriu de'it. Presiza ita hatene katak simplisidade iha buat hotu-hotu bele lori mai ita, bele garante mai ita felisidade internál ou felisidade espirituál ne'ebé mak ninia valór, ninia grau ne'e lori ksolok ba ita, tantu mós ba ema sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loron-loron ninian. Segundu, rikusoin ne'ebé mak ita halibur iha mundu ida-ne'e, ne'e provizóriu de'it. Ita buka rikusoin ida ne'ebé mak bele lori ita ba iha perfeisaun da vida. Rikusoin ida-ne'e mak ita hetan husi Maromak. Maromak la promete mai ita rikusoin ne'ebé mak bele hotu iha ema nia liman. Maromak la promete mai ita rikusoin sira ne'ebé mak bele lakon iha tempu nia laran. Maibé Maromak promete mai ita rikusoin eternu, rikusoin ida ne'ebé mak garante mai ita haksolok ne'ebé mak nunka mais bele hotu. Tanba ne'e belun-doben sira, uluk liu mai ita esforsu ita-nia an atu halibur mai ita rikusoin ida ne'ebé mak nunka bele hotu. Rikusoin ida ne'ebé mak mai de'it hosi Maromak. Rikusoin ida ne'ebé mai hosi Maromak mak ida-ne'ebé? Rikusoin ida ne'ebé mai hosi Maromak mak ita-nia moris sai grasa no bensaun ba sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loron-loron nian. Aleinde ita haksolok ho ita-nia an rasik, ita-nia prezensa mós lori ksolok ba ema sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loron-loron ninian. Terseiru, hahalok mellores hahú husi halo buat ne'ebé mak simples. Iha momentu kmanek ida-ne'e, mai ita koko atu haree valór pozitivu hosi buat hotu ne'ebé mak simples no ki'ik hosi ema nia matan. Tuirmai, la monu ba difikuldade sira ne'ebé mak ita hasoru. Maibé difikuldade sira halo ita fiél liután ba Maromak. Ita la nega katak esperiénsia barak hatudu tiha ona. Difikuldade, obstákulu, sofrimentu, halo ema halo rejeisaun ba Maromak nia prezensa. Ema lakon ema nia fiar, lakon ema nia fé ba Maromak. Maibé ita nu'udar sarani labele to'o iha ne'e. Difikuldade nu'udar ezame ida atu purifika ita-nia moris. Ita agradese iha kondisaun sira hotu. Ho agradese de'it mak ita bele haksolok ba esperiénsia hotu ne'ebé mak ita hasoru. Belun-doben sira, mai ita fó ita-nia an atu iha segundu ruma iha loron-loron, ita enkontru ho Maromak iha ita-nia hakmatek no ita-nia orasaun sira. Ho ida-ne'e de'it mak Maromak halo ita-nia ksolok sai perfeitu.